Jotono belai hambai. Tini block deputation no rwgwi chini bikhukni panda, pandao uposthit joto chini borom gwnang adong tei adongjwk songno chobani kotor chibai ang yapharo. Tinini chini deputation o ontoto 3 theke 4 hajar borokni uposthiti proman rwkha. Asarambari Bidhan Sabha kendro o ekmatro jodi keboni sason cholinai hinkhe Tipra Mothani sason cholinai, tei keboni choliya. Tini sara Tripura nukha, Facebook Live ni bisingtwi, drone camera ni bisingtwi chitro poriskar wngwi thangkha hai se. Oro kwbangma metreng dress chumjak CRPF, silai tini borok magazine bai twiya, pithu khawi tini extra guli twi phaikha, chwng Tiprasarokno guli rinani. Kintu jokhon nukha, guli twijak borok matro 60-70 jon, 4000 borok jokhon luhani gate swbai hapkha, silai twinai rokni guli rinani khomota kwrwikha, Tiprasarok tini phunuk rwkha. Ebong Rajesh Babu no ang sai rwma tongo, video no thangwi video footage phunukde. Tini chwng sudu warning rinani phaikha, jodi Tipra Mothani chairman, vice chairman, member rokni kok bai village committee choliya hwnkhe agami 1-1.5 mas pore chwng tewaisa phainai athur andolon khainani bagwi hai se. Bokhogwi ses khai sinai hai se. Tini oro norok nukha, Champahawar thanani dui tara OC tini oro bwchajak. Puila ang OC no bodro babe saka, Sukramoni babu, Champahawar thanani police rokno sade, Tulasikor block bisingo dui nol hapnai chwng, dui nol bisingo habwi slogan rwi chwng kiphilwi thanai, Sukramoni babu ani kok ograjyo khai gaise. Tarpore jokhon Tipra Mothani, Tipra Motha jwgrok, warrior rok gate swbai jokhon hapkha, OC ni kok nangliya tini. Ar agami din jodi Champahawar thana, Tulasikor, Asarambari borokni kok maniya hwnkhe, Champahawar thana bo bokhogwi bainai chwng hai se, chwng tini hai. Oro samni sason, tini oro borok twi mani oro aat dopha dabi rikha hai se. 1,30,000 ঘর কেন্দ্রের সরকার সারা রাজ্যের মানুষকে দেওয়ার জন্য পাঠিয়েছে এবং সেই ঘর থেকে আমার আসারামবাড়ি কেন্দ্রে যদি chini Tiprasa gorib gojrarok manya hwnkhe BDO সহ সম্পূর্ণ প্রশাসনno স্তব্ধ khai chwng borokno oro hapriglak. Ghor chini bagwi phaikha, chwngno borok ma rwnai. Tini ang khushi, পাহাড়ি বাঙালি বলে কোনো কথা নেই, সমস্ত অংশের মানুষ, tamo Ratish babu, tamo NC babu, tamo Ananta babu, tini joto babu thansa khlai phaiwi chwng Tripura rajyono message rimankha, jodi block deputation rwna hwnkhe Asarambari hai khe ridi hai se, agini borok twi ta ridi. Borok sakhi tongo tini. Police, sangbadik, oro tini camera chakjak, chwng sao, matro tini 100-150 gari twi chwng phaikha, agami 1.5 mas chwng nainai, bo sorok rangchawi borok complete khailiya, likhito babe chwng janokha. Mo sorok rok jodi agami 1.5 mas bisingya hwnkhe, আমি অনিমেষ দেববর্মা আজকে দাঁড়িয়ে বলছি, 10,000 borok pai kapai siknai omo, chwng Manikghat budi prosason. Ta kiride, norokno ang agi kok rwkha, ang tongnai nong bwskango, andolon jaga ang tongnai, chwng emon montri MLA ya, je borokno simi Agartala Delhi achugwi order rwnai, tinini deputation rinani bagwi oro leader rok swngdi, dophai dophai meeting wngkha, dophai dophai discussion wngkha, bahai khe gari jugar wngnani kok salai kha hai se. Onek neta chongwi mano, borok ahaino tini oro phaikha, borok rok ahaino nije nije gari kai phaikha, a neta rok mang sana muchungo. Chwng leader rok borokno chabwi ma twinai, chwng se borokno lama phunuknai, chini phunukma lama twi se borok himnai, a lama twi se borok andolon khainai. Tini desh, chini rajyo, chini dopha, chwng tini wana laijak. Thangnai 5 din age chini Bubagra Pradyut Manikya Delhi o thangwi Bubagra Bharat borshoni chini Swarashtra Montri, Swarashtra Montri thang saikha, jodi agami 1 mas ni bisingo Greater Tipraland no twi kok saya hwnkhe BJP bahai khe phainai Dhanpur ni election tei parliament election no jidiman Tipra Motha nainai, Tipra Motha sara BJP no chwng ha wakhagwi oro porajoi khainai Amit Shah no thang saikha. Ang norok tini bwchai sao, camera ni bwskang sao, ani asa tongo, agami koyek din ni bisingo no Bharat Sarkar chini Maharaja ni je warning ebong challenge, omono jobab rwnani bagwi Tipra Mothano Delhi o amontron ma khainai. Ebong jara chong tongo, chini montri kwrwi, sorkar chini kwrwi, takhukrok Tripura rajyo o BJP ni sorkar tongphano, ei sorkar stable na, ei sorkar 5 bochor choli maya, karon BJP ni thani tabuk matro 31 ta MLA, te duita MLA jodi kwrai thangkhai BJP ni sorkar bai thango. Ar Tripura rajyo o tamo BJP, tamo Congress, jodi 5 bochor sorkar chalokna hwnkhe, Tipra Mothani Pradyut Kishore ni yakungo klaiya khai, Maharaja ni yakungo klaiya kha sorkar chalogwi maya. Agami 1 mas ni bising ani biswas tongo, दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। Hoi ar, hoi par, ar ya par, hoi sorkar tongnai, hoi birodhi wngnai, hoi sorkar 5 bochor cholinai, hoi sorkar bainai, Tipra Motha aro tongnai hai se. Tipra Motha sara kebo tongla. Tini onek borok chongo, BJP ni montri tongo, IPFT ni montri tongo, IPFT ni montri khoroksa tongmani kok chini MLA Swapna Debbarma saka, IPFT party khaiche BJP ni sadi bujon chawi tongsugo, IPFT hwnkhe bujon khaiche maliya, kailai panda khaiche maliya, IPFT ni kuno borok se kwrwikha, BJP ni aro thangwi se, Bharat Mata ki Joy, BJP Zindabad, Bharat Mata Zindabad, IPFT Tipraland pogwi thaka. Kintu Tipra Motha norok onek jaga nukna Sri Krishna Bhagavan sagor bising je peplawi chibuk bokhorok saya kaise basi tammani chini Maharaj bahai kaino somudro bising ni kawi chibuk bokhorok kawi basi tamnai Tiprasani manthai chwng mannai takhugo. Tini chwng jebabe thamsa phunugwi rikha, mo thamsa jodi chwng agami 2-3 bochor romwi tongmankhai, Tripura rajyo chini IPFT hai ekta montriya Tripura rajyo agami 4-5 bochor, 15 bochor Tipra Mothani paanch choi jon montri nai hai se. A montri nangya nini ani yaphao se. Tini bo to BJP sai tongle, phaidi montri haphaidi. Tin tinjon montri hapaidi swmai tangdi, shapath grohon samaroh khaidi. Kintu bubagra tei chwng jotto leader bwchawi chwng sao, montri wngna borok kok ya, montri chwng wngnai, je dino chini Tiprasa thangnani bagwi ADC o direct funding rijaknai, ADC ni police thana rok ADC control khai mannai, a dino jokhon Greater Tipraland constitutional solution ni kok sajaknai, swakhor wnglainai, chukti wnglainai, babaisa table o kendriyo montri rok achukjak, tei babaisa Maharaj tei chwng bini leader rok achukjak, kwnwi kwcharo kagoj beralaiwi, sangbadik rok bai photo bujagwi, Amit Shah soho photo buwi agreement wngman pore se chwng Tipra Motha rok thangwi nini aro montri wngnai hinwi chwng sajak. Ebong a din tei besi kwrwi kha takhuk rok, BJP sibo Tipra Motha kwrwi khai BJP ni sorkar tei 6-7 mas cholina se kothin. Aboni bagwi tini Tipra Motha nango. Borok khipro sapro wngphuru, malaria wngphuru, quinine injection ma rwnai. Tini BJP ni sorkar malaria ruk manjak, BJP bai BJP walaijak, a jaga quinine injection hai ekmatro Tipra Mothani 13 jon MLA jokhon a sorio hap thangnai, aphuru se sorkar thwng thwng cholinai. Bo BDO, bo OC, oro Asarambari o nongno torture khainai, Animesh Debbarma sorkar o achuk tongnai, borokni nok borom thani ma phainai. Bura bwrwichwk rok tini bank o phaiwi kiphilwi ma thango, 5 din, 6 din gurugwi ma thango bong pension. Ang Animesh Debbarma bwsai sao, je dino chwng sorkar o thango, bura bwrwichwk pension bong doglamo thangwi ma thumwinai. Borok te bank o phai phairani mangla. Tini chwng walainai. Koyekta Anganwadi helper, koijon? 17 jon. Ta wanadi takhukrok. O rwchapmung kaisa no muitu wngo. Tini chini bukhuk song, oro jokhon gate swbaio, ang a rwchapmungno tawaisa muitu wngo. Jora sokbaikha takhuk song, changori khanani. Kukubuino changori khawi chwng nongkhorkha, jora sokphai tongkha, Tipra Motha sorkar chaloknai, soto soto Anganwadi worker ni chakri wngnai. 8000, 10,000, 40,000 bekar ni tini backlog sara Tripura rajyo. TSR, master, nini KRA ni officer, Tiprasani manthai tini 30 theke 35,000 manthai chakri. Ara manthai chakri mannan bagwi chhatro, jubok, bwrwi, sikla, Tiprasa, bura, bwrwichwk jotto thansa khlaiwi Maharajano logi ridi. 35,000 chakri agami 4 bochoro chini yaphao phai sokphainai. Aboni bagwi je thansa. Ar chini koyekjon bukhuk song tini satung tungjagwi, sati hunglai thangwi buphang saklom rutugo. Are takhukrok, buini dopha chwngno satung tungri twi tungri tonio. Ara buphang hai chaya rinai, a chaya rinai bumung kha Maharaj Pradyut Bikram Manikya. A chayano, a buphangno ma torinai, a buphangno teibo bwlai erinani rotomnani chwng sujuk ma rwnai. A bwlaino rotom rinani, a bedekno teibo bistar khainani hwnkhe chwng thansa tongwi BJP ya, IPFT ya, Congress ya, sara Tripura ni 100 jon Tiprasa o 100 jon no Tipra Motha khlaikha hwnkhe chini Maharaja prithibini ni sobche bwrwiphang kotor wngnai, aro thangwi chini borok saklom mannai. Mo se chini andolon. Chwng phunugwi mankha, chwngno swrwngwi, chwngno nugwi, tini Tripura rajyoni kwbangma constituency o chini Tipra Motha khai tongnairok, Tiprasarok jara biyalo klai tongnairok, a borok tini thansa wngnai, borokbo block deputation rwnai. Chwng yakar glak, mo andolon tini block bhittik wngnai, block ni borok mohokuma andolon wngnai, mohokuma ni pore chwng thangwi DM thangnai, tarpore 1 lokho borok asta bono nongkhorwi Greater Tipraland ni kotor choba chwng ghosona khainai. Delhi ang sao, tini Amit Shah chwngno chini bubagrani warning khnawi nischoi bo chwngno nungnai ang saka. Kintu emon din phai tongo takhukrok, a jora sopai tongo, chini chobani phan bai Delhi ni montri rok helicopter chakya, Airbus kotor, triple, double, four engine twiwi Greater Tipraland Tiprasani thani khulumno twi berai mari phainai, a dinni bagwi nasing tongde. Mo se chini andolon. Tamno kirina baksa sao, sarani bwsani borti khainani seat maya, tangwi seat maya wngnai? Joggo borok tangwi seat maya wngnai? Ang miyabo montri saka, 91 school o sabono norok riwi tong, ami list chai, ano list phunuk daite. Ha? Bupha master khai tongo, nokol BPL twiwi 91 poribo. Animesh Debbarma kuno montri yakar glak, nangna khai yakar nai hai chang yakar glak hai. Ebong Sir Ranjit saka, agami 7 tarik July, jokhon chini assembly session nai, montri rokno lama honan time riglak, Roman script chalu khaiya khai Bidhan Sabha hottogul khai chwng multobi ghosona khai rinai, Bidhan Sabha cholna riglak, chwng Roman script no twi chini mani kok, it is mother's language, our language, chini kokno chwng Roman bai sinai. Jodi Englishman rok Roman bai si mano, Mizo rok Roman bai si mano, Tiprasani Kokborok tangwi chwng Roman bai si maya wngnai? Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng, chwng thansa ma tongnai. ADC village committee election wngya, koi din kasui tongnai, koi jaibo tokbe na pothe lak paibo. ADC নির্বাচন করাতে হবে, আমরা রক্ষা করব না, আমরা আন্দোলন করব। Tripura rajyo stobdho wngthanai aite, Assam Agartala sorok, rail ruku khai Tiprasa Tiprajwk rok, chwng nangkhai din ki din sorogo rokoi tongnai. Chini bohogo jehetu mai kwrwi, Agartala borokbo mai chai mangla, abo chini andolon wngnai. আমরা যখন খাইতে পাইতাম না, এরা কেন খাইব? জনগণ অনেক পাওয়ার। Sabir Debbarma no nok sininai. Sabir ni khosai onek power tongo. Onek borok cherai apsa kwlwi rok bini khosai romwi no thingkloi twi bar wngmano. Ara khosai no jodi bo sil pai kha khai, abo twi kuno kam nangliya mwkhang ni. Bini bagwi omo hai borok bo kaisa power tongo. Ang khoroksa, nwng khoroksa, khoroksa borok phai video no humki rwui, video kiri ang mano. Kintu tini ang khusi, chini hajar hajar Asrambari ni takhuk tei bukhuk chwng joto nok ni borok phai tini o gate swbai mankha, tini borok khwna sinai, Tipra Motha kya cheez hai, pata lag gaya tabuk hai. Chief Secretary পর্যন্ত। Tini oro আমি জানি, এখানে খুফিয়া এজেন্সির লোক আছে, পুলিশের আইবিরা আছে এখানে, তারা লিখেছে অলরেডি খবর, হাজির না জানি, মেসেজ সব পাইকা, congratulation sir, police borok romnale dure thak, IG, DSP, DIG level borok se congratulation sir samane, nono belai belai paiplai hamlai, eto borok tini Asrambari nokhorwi sorkarni gate gate swbai swbai kha, police porjonto dhonnobad rwkha. Aboino thansa tongdi, police bai romjaknaino ta kiridi. Ar kharwi thani thansani police bai kaphai swprakjaknai. Chwng nukha le CPM ni amalo ugroponthi swnamwi chini onek borok kaphai swprakjak kaise. Tini phaitung police sabono kaphai. Chini elakao police jodi chwngno swngwi phaiya khai, police chwng bai kaphaijaknai, bo ani kok hai. Akkara nokhlao kaphai narwknai. Silai to kaphainai no, police to khaklapti malik bungba khna khna norok. Sudu bumung buya, khaklapti left right, left right, ekta thik bari mas bari. Jara Tiprasarokni, Tiprasarno ottachar khainai, ang Animesh Debbarma tongo. Ami ক্যামেরার সামনেই বলছি, যদি পুলিশ মানুষের রক্ষার কাজে না বেরিয়ে মানুষকে যদি অত্যাচার করে, আমরা খাকলাব মামলা করব। Khaklab mali sinai. Tarpore sawana haiche, kuno buma bwsano police o chakri rohorna kirinai haiche, karon borok bai khaklab mali bujago haiche. এই ইতিহাস আমরা আশারামবাড়িতেই সৃষ্টি করব। Oron swnamnai. Norok tongni logibo, nok maya nok mannai, twi maya twi mannai, chakri maya chakri mannai, kintu thansa ma tongnai. Kwbang kok ang sana nailiya, chini somosto team member, borno hambai ma rwnai, zonal chairman Takhuk Bishu tini deputation ni team member, Madam Bina Mala, ar Rima Debbarma, Rima bor Rima nukliya ang hai. Rima Debbarma chini ayang uklogo kisip sibwi tong, bo nurma hinse tungpajak nai. Tarpore tongo chini Rajesh Babu, Rajesh Debbarma, Subhash Debbarma chini sub zonal chairman, Subodh Singh Babu chini block ni vice president, borok thangwi tini BDO no je salaimani kok, chwng chapmani kok thang saikha, ebong BDO saheb kok rwkha borokno agami 1.5 mas porjonto ano somoy ridi, ang somosto mo problem nainai. Ar block chairman, amtwi 5000 borok kwrwi, amtwi party no oro chairman maniya, block ni chairman ni room already tala ri rikha, sangbadik rok thangwi, a tala tini bokhogwi phai hapaigra thung hai. Jonogon abono nainai, oro jeno block chairman phai achukya twi, নির্বাচন করতে হবে, nirbachono chwngno hari rwui oro phai block chairman wngdi. Otherwise, Tipra Motha BJP IPFT no hari rwui Tulashikhar block o Tipra Motha ni BAC chairman chwng achuknai hai se. Omo siddhanto wngkha. Jotto chini dabi borok khwnakha, norok jara tini andolonkari, bikhubkari rokno paiphlaiya hambai yapharo. Bubagra chini program no nai tongo. Bubagrano bo chwng hambai yapharo je tini dophani bagwi nwng top supreme leader wngwi chwngno lead khai tongmani bagwi. Ar bubagrani tola jara dolni shrinkhola maniya, bekti alochona, bekti labalab, bekti leader wngnani bagwi jara chaitok tongnai takhukrok, desh dopha, baki leader rok bai kuno jogajog kwrwi, amtwi leader rok bagwi chwng ta uansukdi hai se. Chwng Asarambari o booth committee theke kendriyo committee porjonto somosto leader chwng ek tongwi Asarambari borokni seba chwng ma khainai. Agami 4-5 tarik plenary session, chini 40 jon protinidhi chwng thik khaikha. Plenary session o bo chini Asarambari kokno chwng sanai. Ta uanadi, chwng tongo, norok bo chini gana bwchadi, chini manthai chwng adai khainai khainai. Mwswk kok sawino, ani kok ang oro mwthak chini, jottono paiphlaiya hambai, tei chobani belai belai kwrak chibai yapharwi, ani kok ang oro mwthaknai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.